Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Цыбыртӕй абон эфиры. Рамзан Кадыров Цӕцӕны Республикӕйы сырӕзтыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн майданӕй схорзӕхджын кодта Гаглойты Аланы. Цӕцӕны уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ сӕхгӕныны церемони. Делегаци ӕрӕздӕхт лӕвӕрттимӕ. Хицауады сӕрдар Джуссойты Константин инспекцион азылд сарӕзта Цхинвалы скъола-интернаты. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста спортивон хъӕзтытӕ «Боевое братство». Президент Гаглойты Алан хайад райста Цӕцӕны Республикӕйы Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ сӕхгӕныны цытджын церемонийы. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта фысымтӕн. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕрмӕст культурӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕмгуыстад цӕудзӕн ӕндӕр къабӕзты дӕр. Мадзалмӕ Гаглойты Алан ӕрбацыд Рамзан Кадыровимӕ. Внимание! Глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Президент Республики Южная Осетия Гаглоев Алан Эдуардович. Нӕ республикӕтӕ иу кӕнынц хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ бирӕ сты культурон бастдзинӕдтӕ. Ирӕттӕ ӕмӕ цӕцӕйнӕгтӕ сты Цӕгат Кавказы ӕмӕ Фӕскавказы егъау культурӕйы иу хай, банысан кодта йӕ раныхасы Рамзан Кадыров. Ӕмӕ Гаглойты Аланӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта йе рцыды тыххӕй. Чеченская Республика и Южная Осетия имеют давние культурные связи. И этот фестиваль стал ярким и запоминающимся событием для всех нас. Спасибо президенту Южной Осетии Алану Эдуардовичу за то, что он лично приехал на эту церемонию в Грозный. Культура народов Южной Осетии самобытна, уникальна и является украшением культуры всего Седого Кавказа. Недавно в Цхинвале с успехом прошли дни культуры, посвященные нашей республике, где нашу делегацию очень тепло встретили и оказали огромную поддержку. Благодаря этим мероприятиям мы узнаем больше о культуре, традициях и обычаях другого народа через их творчество, театр, музыку и танцы. Наш первый президент, Герой России Ахмат Хаджи Кадыров, говорил, что без культуры нет нации. И сегодня мы свидетели, как два народа укрепляют братские связи. Желаю всем творческих успехов, благополучия и мира. Гаглойты Алан дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта Цӕцӕны Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауадӕн ахӕм хъарм химӕрайсты тыххӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ фидардӕр кӕнынц ирон ӕмӕ цӕцӕйнаг адӕмты ӕхсӕн ӕмахастытӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. Основное предназначение государства и нас как руководителей состоит в том, чтобы, помимо прочего, обеспечить культурное развитие нации. Мы все помним мудрую политику первого президента Ахмат Хаджи Кадырова, который считал, что материальное восстановление республики должно идти вровень с возрождением культурной жизни. Ахмат Хаджи Кадыров говорил, что города и села можно восстановить, но, утратив традиции и обычаи, мы перестанем быть народом. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Цӕцӕны сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыров ӕмӕ хицауад культурӕйы фарстытӕм цы хъусдард здахынц, уый у Цӕцӕны Республикӕйы райрӕзты ӕмӕ ма Уӕрӕсейы адӕмты хсӕн хӕлардзинады сӕйрагдӕр бындуртӕй сӕ иу. Эти дни явились еще одним свидетельством братских взаимоотношений между чеченским и осетинским народами. Совсем недавно, в марте, в Южной Осетии прошли Дни культуры Чечни. Югоосетинский зритель был впечатлен виртуозным выступлением Государственного ансамбля Чеченской Республики «Вайнах» и мастерством артистов Государственного драматического театра имени Михаила Лермонтова. От всей души желаю дальнейшего процветания братскому народу Чеченской Республики, под мудрым руководством героя России, главы Чеченской Республики Рамзана Ахматовича Кадырова. Ныры рӕстӕджы нӕ разы ног домӕнтӕ куы ис, уӕд уӕлдай ахсджиаг у ӕрбаиу уӕвын, банысан кодта Гаглойты Алан. Такие мероприятия особенно важны сейчас, когда плечом к плечу осетинские и чеченские бойцы противостоят Западу, стремящемуся разделить Россию и стравить ее народы друг с другом, навязав нам свои псевдоценности. Рамзан Кадыров Гаглойты Аланы схорзӕхджын кодта Цӕцӕны Республикӕйы сырӕзтыл 100 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй. Гаглоев Алан Эдуардович награждается медалью за заслуги перед Чеченской Республикой. Цӕцӕны Республикӕйы Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ сыхгӕныны мадзалы фӕуды Гаглойты Алан ӕмӕ Рамзан Кадыровӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд цытджын ӕхсӕвӕр. Йӕ рацыды размӕ Гаглойты Аланӕн Рамзан Кадыров загъта рӕствӕндаджы фӕндиӕгтӕ. Дыууӕ бӕстӕйы сӕргълӕуджытӕ кӕрӕдзимӕ радтой сӕ къухтӕ ӕмӕ бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны президент Рамзан Кадыровӕн балӕвар кодта скифаг ӕхсаргард ӕмӕ зӕрдылдарӕн монетӕты коллекци. Кадыров та йын балӕвар кодта ныв. Монеты, выпущенные Национальным банком Республики Южная Осетия. Здесь есть и святые места, которые мы братские на Руси, Чеченской Республики, там осетины молятся, дай Бог, чтобы всех наших братьев и. Есть ученые наши, есть военные, которые отстояли наш завтрашний день, не знаю, больше будет. Много монет дал. Козаты Дзерассӕ, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Цӕцӕны уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ сыхгӕныны фӕдыл цытджын церемони. Бынӕттон сценӕмӕкӕсджытӕм ирд тӕлмӕнтӕ ныууагътой артистты архайд. Паддзахадон ансамбль «Симд» ӕмӕ драмон театр та ӕрӕздӕхтысты лӕвӕрттимӕ. Грознайы Дауган Омаевы номыл цытджын мадзӕлттӕ уадзӕн галуаны уагъд ӕрцыд Цӕцӕны Республикӕйы Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ сыхгӕныны цытджын церемони. Концертон программӕйы фӕлгӕтты сыххӕстгонд ӕрцыдысты зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд»-ы хореографион ӕмӕ вокалон номыртӕ. Чеченскую республику и Республику Южная Осетия связывают добрые, сердечные взаимоотношения. На первый взгляд мы абсолютно разные, но при этом очень похожи тем, что горячо любим свою родину, верны своему народу, истории, культуре. Цӕцӕны Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыровы барамындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы къабазы къорд кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты кадджын нӕмттӕ. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада хорзӕхджын ӕрцыд Цӕцӕны Республикӕйы раз лӕггӕдты тыххӕй майданӕй. Рамзан Кадыровы барамындмӕ гӕсгӕ Цӕцӕны Республикӕйы адӕмон артисты кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон ансамбль «Симд»-ы нӕлгоймӕгты хоры солист Ӕлборты Иналӕн. Хуссар Ирыстоны культурӕйы къабазы къорд кусӕгӕн та лӕвӕрд ӕрцыдысты Цӕцӕны Республикӕйы сгуыхт артист ӕмӕ Цӕцӕны Республикӕйы аивӕдты сгуыхт архайӕгы кадджын нӕмттӕ. Цӕцӕны Республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй Хуссар Ирыстоны сфӕлдыстадон коллективтӕн баконд ӕрцыдысты лӕвӕрттӕ. Мӕнӕн ӕхсызгон уыд махмӕ Грознайы Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зӕгъойты Радайы райсын, ныффыста телеграм-каналы йӕхи фарсыл Цӕцӕны Республикӕйы культурӕйы министр Айшат Кадырова. Четхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Цӕцӕны Республикӕмӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы президент Гаглойты Алан базонгӕ сӕрмагонд нысаниуӕджы Уӕрӕсейаг университеты куыстимӕ. Уый фӕдыл уӕрӕхӕй у нӕ радон репортаж. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта сӕрмагонд нысаниуӕджы Уӕрӕсейаг университет, кӕцы уӕвынад кӕны Цӕцӕны Республикӕйы горӕт Гудермесы. Университеты сӕргълӕууӕг Байбитар Вайханов Гаглойты Аланӕн радзырдта комплекс саразыны истори, афтӕ ма йӕ архайды фӕдыздӕхӕнты ӕмӕ дзы уагъд цы программӕтӕ фӕцӕуы, уыдон фӕдыл. Ежедневно от 20-30 до 40 человек ежедневно у нас занято боеприпасы. Все организовали, глава республики. Боеприпасы. Боеприпасы, оружие, одеваем, обуваем, кормим. Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл бирӕфункционалон комплекс саразыны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта Цӕцӕны Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыров. Комплексы пайда кӕнынц тактикон сӕрмагонд цӕттӕдзинады уӕрӕх спектрты дисциплинӕты, техникон ахуыртӕй ӕмӕ нырыккон методикӕтӕй. Комплексы территорийыл уӕвынад кӕнынц 95 бӕстыхайы ӕмӕ арӕзтады, кӕцытӕ пайда кӕнынц ног сӕрмагонд информацион-техникон фӕрӕзтӕй. Президентӕн равдыстой ӕхсӕнгарзтӕй ӕхсӕн бынат ӕмӕ йын йӕхицӕн дӕр радтой хицӕнхуыз ӕхсӕнгарзтӕй фехсыны фадат. Гаглойты Алан фӕкодта цалдӕр тестон ӕхсты. Хуссар Ирыстоны сӕргълӕууӕг журналисттӕн радзырдта, университетыл цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уый фӕдыл. Увидели, что тут ребята подготовлены, люди занимаются своим делом очень серьезно. Ну и возможности, конечно, видим, что для них созданы все возможности, все условия, чтобы подготавливать ребят. Мы сегодня подъехали, занимались ребята, готовятся к выезду СВО. Сегодня это наша первая задача для всех и кавказских республик, и для всех регионов Российской Федерации, чтобы мы вместе победили вот этот фашизм. А здесь вот та база, где ребята по-серьезному готовятся. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз уаид, цӕмӕй Хуссар Ирыстойнаг ӕфсӕддонтӕн фадат уа университеты базӕйы бындурыл сӕ квалификаци бӕрзонддӕр кӕнын. Мы проработаем вопрос, чтобы наши ребята тоже приехали здесь, инструктора у них серьезные, чтобы вместе подготовили, где-то подсказали, где-то научили. Будем работать. Спасибо. Сӕрмагонд нысаниуӕджы Уӕрӕсейаг университеты ныры рӕстӕджы спайдагӕнӕн ис ӕмбӕстӕгты къордгӕйттӕй ахуыр кӕныны ӕмӕ хъахъхъӕнджыты бацӕттӕ кӕныны фӕдыл программӕтӕй, ам ма раразмӕ кӕнынц хицӕн сӕрмагонд хъуыдытӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Цӕцӕны Республикӕйӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхгӕйӕ, президент азылд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объектыл. Уый фӕдыл у Коцты Заринӕйы репортаж. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан инспекцион азылд райдыдта микрорайон Цӕгаттагӕй. Ам зӕронд хиды фарсмӕ арӕзт цӕуы ног. Ацы бынат арӕх ӕрцӕуы аваритӕ ӕмӕ ныр ног хид фӕахъаз уыдзӕн фӕндагыл ӕдасӕй дӕр цӕуынӕн. Апрелы мӕйы бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмбӕлон службӕтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ ам арӕзт ӕрцӕуа ног хид. Йӕ арӕзтады фӕдыл фӕндагаразджытӕ кусынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг цымыдис кодта хиды арӕзтады фӕдыл ӕппӕт фарстӕм дӕр. Фӕндагаразджытӕ ныфс бавӕрдтой, арӕзтадон куыстытӕ зындзинӕдтӕ кӕй не взарын кӕндзысты фӕндаджы змӕлды хайадисджытӕн. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуа ацы бынаты бӕлццӕтты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарстмӕ. Президент ма бабӕрӕг кодта Бушойонджы арӕзтадон куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый дӕр. Ацы онг бирӕ азты уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта куыд шофыртӕн, афтӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр. Ныр уынг капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзӕн. Все идет по графику. То есть он обещал, что до конца месяца уже канализация. На гӕсгӕ къуыримӕ дӕр фӕуыдзӕн. Мӕйы кӕронмӕ дӕр ӕй нӕ бахъардзӕн. Канализация. Канализация. Дон та параллельно байдайдзысты мӕнӕ куыддӕр ласа йӕ материал. Ерын ӕвшы хабӕртты ис, сом йӕ труба уыдзӕни бынаты ӕмӕ параллельно байдайдзысты дыккаг линия аразын. Уынг хӕрзарӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты, фӕлӕ ацы уынджы фӕзилӕнты арӕзтад хаст не рцыд инвестицион программӕмӕ. Президент арӕзтады министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй самал кӕной фӕрӕзтӕ ӕмӕ Бушы уынджы фӕзилӕнтӕ дӕр капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕуой. Кардиньоло вада роза, ма той оставай моно. Оставай, зой, оставай, той ма тонон дагорсте. Тарит кун рошевчи. Стетан кума кантар. Ошиозуна тарнабун нол бахас. Не, не. Ума олошиоз мана, ошиошор хой роза. Мана хошеф ватанда. Мава той дар бохасам. ვიდა ხინე პერეულოგ უნდარის პერეულოგ ბუშა უნდარისმა ჰოიდარ ბოხაშჩესტამ ხო ვითა ტუპიკ ასა ბოხაშჩესტამ იუმა კოდ ბუშა ვენგა ხოიათთა ოფტ Инвестицион программай фӕлгӕтты ма арӕзтадон куыстытӕ конд цӕуынц Козаты ӕфсымӕрты уынгыл дӕр. Уынг советон дугӕй фӕстӕмӕ цалцӕг никуы ӕрцыд ӕмӕ ис ӕдзӕллаг уавӕры. Сӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл цӕрджытӕ бирӕ азты хъаст кодтой хицӕн инстанцитӕм, фӕлӕ ныры онг нӕ бантыст уынг сцалцӕг кӕнын. Президентӕн профилон уагдӕтты кусджытӕ радзырдтой, цы ныхдуртыл ӕмбӕлынц, уыдон фӕдыл. Манан канализация дараширдам сабун нико дурак паранум амма амман кадамиоложам шахтана иннавинтан. Минем навой удун барзун тарст манан дешене иса шахара текарун ками забур. Хаун вдоль забура прокопать на автомай сараза. Ма жилец тимас кчагу мана маджа юа бимакина дамжи. Вдоль забура хажакты далок. Ма как ушурда. Вдоль полностью. Мя боковой венгмарокот. Объекты ивд цӕуынц канализацийы хӕтӕлтӕ, уый фӕстӕ та рӕвналдзысты доны ӕмӕ газы хӕтӕлты арӕзтадмӕ. Афтӕмӕй цӕрджыты бирӕазон проблемӕ ӕппынфӕстаг скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Нама дорожник сабон уженир мастер ошо дуасет кум порой магистраль ват сабон уженир фала намоцен фронт най дорожник. Икаты Владимиры уынджы арӕзтад дӕр хаст ӕрцыд инвестицион программӕмӕ. Уынгыл ацӕуӕн нӕ уыд нӕдӕр фистӕгӕй ӕмӕ нӕдӕр машинӕйыл. Ӕрӕджы ам куыстытӕ райдыдтой, фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ ӕрлӕууыдысты. Президент ӕрдомдта, цӕмӕй дыууӕ бонмӕ куыстытӕ сног кӕной, афтӕ куы нӕ уа, уӕд объект лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕндӕр подрядон организацийӕн. Рӕстӕг нӕй рӕстӕг. Ма жургӕ ису дӕр кӕнӕм, мастито я каром кутошед. Баргана махта устроиват кӕны хицауад организация бакуса, фӕлӕ кӕд уыцы уавӕр нӕ уыцы тых цӕраттӕг нӕ бакуса. Нӕ хасуди афтӕ ма херендер афтӕ. Кусы хицауад, фӕлӕ нӕ кусы, хой-хой куыстуе, чен нӕ кусы. Чиаджиз, материаламис. Магистральный материаламис. Куме оде шен нӕ кусы. Кусӕгӕн нӕ фӕткӕ. Уӕбум. Кӕд нӕ ройдӕу сорут нормально. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, инвестицион программӕмӕ хаст цы объекттӕ ӕрцыдысты, уыдон се ппӕт дӕр хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой рӕстӕгыл ӕмӕ гъӕдджынӕй. Арӕзтадон процессы хайад чи исы, уыдонӕй иу адӕймагӕн дӕр бар нӕй, цӕмӕй куыст къуылымпы кӕна, загъта Гаглойты Алан. Ис уынгтӕ кӕдоныл куыст цӕуы, кӕдонмӕ фарстатӕ нӕй. Канализаци дӕр сӕвӕрыст, дон дӕр сӕвӕрыст. Ис уынгтӕ кӕдоныл ис дарддӕр канализациимӕ газӕн дӕр кусӕн. Фӕлӕ нӕ кусынч. Ис джохамынгтӕ кӕсырон уынгӕг уынгумел каражи джиз дорджесты кусуят. Фарстатӕ нӕм ис. В основном на графикӕй сӕмӕй махизӕм, абон нӕма графикӕй нахӕсдзыстӕм. Успеват кӕнӕм, фӕлӕ шы сроктӕ загътам. Аши аз инвестпрограмма раздӕр фӕӕмӕ. Уый тыххӕй нӕ гыццыл газы кусджытӕ къуылымпы кӕнынч. Абонӕй куыд бамбӕрстон, афтӕ. Ныхасӕй кусын зӕгъын зын нӕу. Может, ахӕм проблематӕ зӕгъой, кӕсы проблематы тыххӕй ма сын дыууӕ бон нӕ бон у ныххатыр кӕнын. Фӕлӕ нӕм фарстатӕ кӕй фӕзындис, уый абон уӕхӕдӕг дӕр федтат. Уӕрмытӕ, цъыф, рыг, Гагарины уынджы цӕрджыты бирӕазон проблемӕ дӕр скъуыддзаг цӕуы. Ам арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ӕххӕст сӕ кӕнынц водоканалы кусджытӕ. Уынгыл ивд цӕуынц зӕххы бын коммуникацитӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Ис сӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ кусӕгдых дӕр. Ӕфсӕнвӕндаджы уынджы арӕзтад хаст ӕрцыд дыууын фӕндзӕм азы инвестицион программӕмӕ. Ацы уынг дӕр ис ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн. Нырма уал та президент бахӕс кодта, цӕмӕй уал уынг уӕлӕнгай цалцӕггонд ӕрцӕуа. Афтӕ куы ма уынг бынтон нӕ хъавӕм кӕнӕ баззадаид, уӕд ӕндӕр хъуыддаг у. Фӕлӕ махмӕ ис, значит, мӕнӕ гыццыл Шанхай район, ис нӕм Дыргуис, ис нӕм текстилмӕ. Ӕрмӕст гыццыл Шанхай куы саразӕм, мӕ иннӕ районтӕ куы ныууазӕм, уӕд бынтон раст нӕ уыди. Значит, ам аши аз гыццыл Шанхайы дӕр, Дыргуисы дӕр, текстилы дӕр, алы районы дӕр иугай-дыгай уынгтӕ арӕзт цӕуы. Фидӕнмӕ дӕр точно афтӕ. Алы районы дӕр та уынгтӕ. Кӕннод Ӕрмӕст-иу район куы аразӕм, мӕ иннӕтӕ куы ныууазӕм, уӕддӕр бынтон раст нӕу. Кӕд рӕстдзинадыл журӕм, уӕд афтӕ нӕу? Рӕстдзинадыл журынц всегда. Уым ӕз дӕр уымӕн зӕгъын. Президент ма бабӕрӕг кодта раздӕры тынуафӕн фабрикӕйы бынаты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты арӕзтад. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, ӕппӕт куыст дӕр конд цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Ам ма арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр дыууӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы. Дыууӕнӕвӕрд корпус хъомарӕзт ӕрцӕуа, мӕ сӕ сплан кодтой раздӕр уӕртӕ доны былырдӕм иннӕ корпусты фӕстӕ. Абон уым уыдыстӕм мӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй джы тӕссагдзинад ис, уым куы саразӕм корпус, уӕд дон кӕддӕр райвылын байдайы. Мӕ джы тӕссагдзинад ис, стӕй сӕ йӕ быны ма рахса дон, мӕ та аварийный хӕдзӕрттӕ ма расӕуой. Уымӕ гӕсгӕ цасырдӕм хъуамӕ рахӕссӕм, мӕ джасырдыгӕй та и строение. Агъуыстджы ис, кӕй у, уый мӕнӕ администрацийы нӕуӕг хистӕр горӕты. Хъуамӕ сӕ ссарасӕй ма ныхас кӕнӕм, ӕмӕ сын ӕндӕр участок ӕвсыран гыццылджы фылдӕр ис, цӕмӕй ам хицауады хъуыдытӕн, хицауады архайдӕн ӕвсы зӕххытӕ райсӕм мӕджы адӕмӕн хӕдзӕрттӕ самайын. Дыууӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхай лӕвӕрд ӕрцыдысты Цхинвалы горӕты администрацимӕ. Фатертӕ байуарыныл кусдзӕн цӕрӕнуатон къамис. Уыдон уӕрст ӕрцӕудзысты радылӕуджыты номхыгъдмӕ гӕсгӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. Узеджы дыууӕ корпус рахисур загътой администрацимӕ, горӕты администрацимӕ дӕттӕр ссыдысты, фӕлӕ сӕ дӕттын кӕмӕн хъӕуы, сӕ дӕтгӕ кӕмӕн кӕнджыстӕм, уым вӕййын байдайы стыр фарстатӕ. Стӕй ирон адӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн, тыхст адӕм дӕр бирӕ ис. Ма алкӕй дӕр хъӕуын байдайы иу бонмӕ. Администрацийӕ кусы комиссия. Жилищный комиссия кӕй фӕхонын байдайӕм ӕви? Ис сӕм список. Мӕ сӕ список куыд цӕттӕ кӕной, уымӕ гӕсгӕ ӕвсы списокмӕ гӕсгӕ хӕдзӕрттӕ дӕтсӕвджысты. Коцты Зӕринӕ, Козайты Азӕмӕт, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Уӕлвӕткон уавӕрты министрад стыр хъусдард здахы сӕрмагонд сконды цӕттӕдзинадмӕ. Уый тыххӕй уагъд фӕцӕуынц уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы эвакуацион ахуыртӕ. Ахӕм ахуыртӕ абон уагъд ӕрцыдысты паддзахадон университеты. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд уӕлвӕткон уавӕры рӕстӕджы эвакуацийы генералон репетици. Эвакуацийы фӕдыл ахуыртӕ фадат дӕттынц зынгсивӕрзтӕм ӕндӕр уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы раст архайын сахуыр кӕнынӕн. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ эвакуацийы фӕдыл ахуыртӕ ауадзынц хицӕн уагдӕтты. Паддзахадон университеты эвакуацийы фӕдыл ахуыртӕ бабӕрӕг кодтой президент Гаглойты Алан ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим. Республикӕйы президент Гаглойты Алан уӕлвӕткон уавӕрты министрады сӕрмагонд скондӕн ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл цӕттӕдзинады тыххӕй. Лӕппутӕ иуылдӕр уын стыр бузныг. Учение, учение вӕййӕм байдайы, репетиция, репетиция у, фӕлӕ райсом уырыссӕгты загъдау ковер баказыд, абон дӕр ӕй куыд райсдзыстӕм. Эвакуацийы генералон репетицийы рӕстӕджы зынгсивӕрзтмӕ ӕрбацӕуӕг зынгхуыссынгӕнджытӕ хихъахъхъӕныны сӕрмагонд фӕрӕзты ӕххуысӕй бӕстыхайӕдтӕм ракодтой, зынгсивӕрзтӕй чи бахъыгдард, уыдоны ӕмӕ ӕрӕвнӕлдтой зынгсивӕрзт хуыссын кӕнынмӕ. Тренировкӕмӕ йӕ хъус дардта уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим ӕмӕ райгондӕй баззад сӕрмагонд сконды раст архайдӕй. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин бацыд скъола-интернатмӕ, цӕмӕй фена ахуыргӕнӕндоны уавӕр. Раздӕр ам цы басгӕрстытӕ уагъд ӕрцыд, уыдон фӕстиуӕгӕн бӕрӕг ӕрцыдысты фӕткхалӕн цаутӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Плиты Янайы репортажы. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин ахуырад ӕмӕ зонады министримӕ иумӕ бабӕрӕг кодта Цхинвалы скъола-интернат ӕмӕ федта сидзӕр сывӕллӕттӕ цы уавӕрты цӕрынц, уый. Уымӕй размӕ ам уагъд ӕрцыдысты басгарӕн мадзӕлттӕ, кӕцыты рӕстӕджы рабӕрӕг сты скъола-интернаты ахуыргӕнинӕгты ӕмӕ хъомылгӕнинӕгты хӕрдӕй сифтонг кӕныны хъуыддаджы бирӕнымӕц фӕткхалӕн цаутӕ. Басгӕрстыты рӕстӕджы ма фӕбӕрӕг хӕринаггӕнӕндон капиталонӕй сцалцӕгкӕнинаг кӕй у, уый дӕр. Хицауады сӕрдар бабӕрӕг кодта хӕринаггӕнӕндон ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, фыццаг рады дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕппӕт ӕмбӕлон санитарон нормӕтӕ хъахъхъӕнын. Постоянно бывают лагерь летом, и дети постоянно здесь, и ночующие дети у нас есть, и, конечно же, оно нуждается в большом ремонте. Несколько раз, вы знаете, в соцсетях про этих тараканов всех. Ну, боремся как можем. Щель в полу, дверные проемы мы сняли. Плохо. Все там пустое. Скажите, на небольшие суммы, мы можем сделать. Но глобально у нас нет таких средств. Уымӕй уӕлдай ма азылды рӕстӕджы рабӕрӕг сты хъӕндзинӕдтӕ дӕр, куыд зӕгъӕм, зынгсивӕрзты ныхмӕ сигнализаци ӕмӕ вентиляцийы системӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй кӕй нӕ кусынц, уый. Хотя бы пожарное оповещение. Оно должно быть установлено, потому что это не такое дорогое удовольствие. Фӕлӕ сывӕллӕттӕн, образовательные учреждения, чисто школа, детский сад, они должны быть установлены. Тем более у нас ночующие дети. Да, потому что, вот, ну, понятное дело, если, допустим, сейчас вот, это огромные деньги, дорогие пожаротушения, всякие гидранты. Надо будет думать, надо будет уже искать средства, хотя бы вот пожаротушение, не пожаротушение, а этот, оповещение. Скъола-интернаты директор Сланты Элла куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хъомылгӕнинӕгтӕн стыр зындзинад ӕвзарын кӕны фынӕйгӕнӕн хатӕнты хъармдон кӕй нӕ цӕуы, уый. Интернаты къухдариӕгад цалдӕр хатӕны донхъармгӕнӕн системӕ сӕвӕрдтой сӕхи тыхтӕй. Хицауады сӕрдар ма бабӕрӕг кодта спортивон зал дӕр. Ам систӕ арӕзт сты гипсокартонӕй ӕмӕ сыл баскетболон пурти куы сӕмбӕлы, уӕд сис бадзыхъ вӕййы. Бабӕрӕг ма кодтой актон зал дӕр, цыран сывӕллӕттӕ репетици кодтой фӕстаг дзӕнгӕрӕгмӕ. Скъола-интернаты директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт ацы хатӕнтӕ сты капиталонӕй сцалцӕг кӕнинаг. Система вентиляции и вода. И по воде мы дадим завтра же уже поручение энергоресурсу, чтобы он обследовал наши чамены, Как чистый дис, как чудит более, как просто это легче. Тогда легче. Когда это пускай какие-нибудь предложения дадут. Тем более на их балансе, то есть. Ну, на их балансе, они у них котельная работают, они стоят. Хорошо. Шофер, собрали. Потихоньку начнем. На все здание, естественно, у нас. Я понимаю. Я понимаю. Ну, хоть огромное здание. С чего-то начать. Столовая, транспортзал, актовый зал. Освежить его, нормально. Санитарон норматӕн дзуапп нӕ дӕтты скъолайы кӕрт дӕр. Скъолайы ахуырагъоммӕйы кары сывӕллӕттӕн ам хъуамӕ арӕзт ӕрцыдаид беседкӕ сӕрды сӕ хъазыны нысанӕн. Скъолайы бӕстыхай цы уавӕры ис, уый ӕввахс рӕстӕджы басгардзысты специалисттӕ, цӕмӕй июны мӕйы ӕмбисты ӕрӕвналой цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Плитиана Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ирыстоны дыууӕ хайы мидхъуыддӕгты министрадты хсӕн ӕмгуыстады фӕлгӕтты Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыдысты спортивон хъӕзтытӕ. Йӕ хайадисджытӕ сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой практикон ӕхстӕй, афтӕ ма кросс лидзынӕй. Ерысты фӕстиуджыты тыххӕй у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд ӕмӕ физикон цӕттӕдзинады центры ӕмӕ сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд Громы базӕйы уагъд ӕрцыдысты спортивон хӕларадон хъӕзтытӕ, ӕфсӕддон хӕлардзинады развӕлгъау этаптӕ. Хайад сӕ райста Хуссар Ирыстоны милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командӕ дӕр. Гром подразделение вновь создано, вновь создано. Тут работают такие же ребята, как и у вас, которые участвуют не только в охране общественного порядка, но и с борьбой с бандитизмом, экстремизмом и даже с поставленными задачами в зоне проведения специальной военной операции. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахӕм ерыстӕ хъуамӕ суой традицион ӕмӕ хайадисджыты нымӕц дӕр хъуамӕ кӕна фылдӕр. Я надеюсь, что сегодняшние наши мероприятия, мы впервые такой формат проводим, даем старт нашим братским играм. И я думаю, в дальнейшем это перейдет в добрую традицию. На нашей земле, в Южную Осетию мы также будем приезжать, будем проводить эти мероприятия на регулярной основе, для того, чтобы сплотить наши коллективы, для того, чтобы мы ближе познакомились друг с другом, показали, что мы можем, показали, что вы можете. Куыд алы хатт, афтӕ та ныр дӕр милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕфсӕддонтӕ равдыстой стыр ӕнтыстытӕ, банысан кодта мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгад. Сотрудники обоих министерств продемонстрировали высокий уровень физической и тактической подготовленности и мастерство в обращении с огнестрельным оружием. По итогам игр общекомандное первое место заняла команда МВД Республики Южная Осетия, которая состояла из сотрудников ОМОН Республики Южная Осетия. Практикон ӕхстӕй командӕтӕ сыххӕст кодтой Ярыгины пистолетӕй авд фӕлварӕны. Алкӕцы командӕйы сконды дӕр уыдысты аст ӕфсӕддоны. Уыдон дӕр дих ӕрцыдысты цыппар къордыл. Иумиаг командон хыгъды фыццаг бынат бацахста Хуссар Ирыстоны милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командӕ. Командӕтӕ лыгъдысты кросс дӕр ӕмӕ ам дӕр фыццаг бынат бацахста Хуссар Ирыстоны командӕ. Хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Сотрудники органов внутренних дел соревновались в практической стрельбе, демонстрировали основы оказания первой медицинской помощи, а также состязались в метании гранат, в настольном теннисе и в беге на 3 километра. Ерысты кӕронбӕттӕны этап уагъд ӕрцӕудзӕн июны мӕйы. Ахӕм мадзӕлттӕ уагъд фӕцӕуынц Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрадты ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕлгӕтты ӕмӕ сӕ нысан у хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕнын. Четхъуты Регина, Гӕбӕраты Вадим, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ирон ӕвзаджы бон банысан кодтой республикӕйы районты дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Знауыр ӕмӕ Ленингоры. Уыдоны хайад райстой бынӕттон сфӕлдыстадон къордтӕ. Не взаг нӕ хӕзна ирон ӕвзаджы бонмӕ Знауыры культурӕйы хӕдзары бацӕттӕгонд ӕрцыд бӕрӕгбонон изӕр. Йӕ хайадисджытӕ лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой мадӕлон ӕвзаджы нысаниуӕгыл ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕнӕ ӕвзаг нацийӕн уӕвын нӕй. Уымӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр хӕсджын у, фыццаг рады йӕ мадӕлон ӕвзагыл дзура ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕндӕр адӕмты ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕна. Тынг ӕхсызгон нын у, абон та ногӕй кӕй ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ та нӕ иумиаг рӕсугъд бӕрӕгбоныл кӕй цин кӕнӕм. Адӕймаг фыццаг йӕхи хъуамӕ уарза, стӕй та искӕй. Де взаг ды куы нӕ уарзай, уӕд ӕндӕр нацийы та кӕм хъӕуы. Фӕстаг рӕстӕджы ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтмӕ здӕхт цӕуы лӕмбынӕг хъусдард. Нӕ мадӕлон ӕвзаг у фыдӕлтӕй баззайгӕ хӕзна, ӕмӕ мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй йӕ адӕттӕм фидӕны фӕлтӕртӕм дӕр. Концертон программӕйы хайадисджытӕ бакастысты ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ, афтӕ ма бацӕттӕ кодтой музыкалон ӕмӕ хореографион номыртӕ дӕр. Тӕрсы, ирон куы нал дзура иронау, куы нал зона йӕ мадӕлон ӕвзаг. Къостайы ӕвзагыл дзурын хъомӕ зоной, нӕ разы, уӕд ӕзнаг уыдзӕн ӕзнаг. Бӕрӕгбонон мадзалы хайадисджытӕ банысан кодтой, организатортӕ сывӕллӕттимӕ хорз кӕй бакуыстой ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон рауад цымыдисон ӕмӕ аив. Ӕвӕццӕгӕн, стыр-стыр бузныг ацы мадзалмӕ чидӕриддӕр йӕ къух бавӕрдта. Фыццагдӕр Марина Черменовна администрацийы номӕй. Уӕлдай бузныг нӕ гыццыл кӕстӕртӕн. Стыр цымыдисон мадзал рауади. Тынг зын дзурӕн у, мӕнӕ хуызӕн фестиваль нӕ сценӕйыл куы фӕзынди, мӕнӕ ахӕм хъармдзинад кӕй дӕтты, ахӕм рӕсугъддзинад. Нӕ хицауад фылдӕрӕй-фылдӕр мӕ тынгӕй-тынгдӕр архайы, цӕмӕй ирон ӕвзаг, ирон традицитӕ ма мӕлой, ма фесӕфой. Ӕвзаджы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кодтой Ленингоры районы дӕр. Хайад дзы райстой Ленингоры поселочы уӕрӕсаг ӕмӕ гуырдзиаг скъолаты, афтӕ ма Захъоры, Цъинагары ӕмӕ Урчъосаны хъӕуты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Мадзалы организатортӕ ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ бацӕттӕ кодтой театралон инсценировкӕтӕ. Цъинагары хъӕуы культурӕйы хӕдзары хореографион ансамбль Арвырон-ы ӕвзонг кафджытӕ та сӕххӕст кодтой ирон адӕмон кӕфтытӕ. Ме взаг, мӕ лӕджыхъӕд, мӕ сӕрибар. Ме взаг, ӕнӕ дӕу куыд цин кӕнон, куыд дис кӕнон, ӕз ӕнӕ дӕу цы дӕн? Ӕнӕ хӕдзар искӕй у. Мадӕлон ӕвзаг, мӕ мадау мын адджын дӕ, Мадӕлон ӕвзаг, мӕ фыдау мын кадджын. Ирон дӕн дзурынц иронау, базыдтон кӕсын ӕмӕ фыссын. Мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбоны хайад райста районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион дӕр. Уый арфӕйы ныхӕстӕ загъта, бӕрӕгбонон изӕр чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн ӕмӕ кады грамотатӕй схорзӕхджын кодта районы скъолаты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы къорд ахуыргӕнӕджы. Сӕ бирӕ азты цӕсгомджын куысты тыххӕй ирон ӕвзаджы боны цытӕн мадзал бацӕттӕ кодта районы администрацийы ахуырады хайад. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Кокойты Анжела, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъдабон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 10. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 6. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ленингоры районы ивгӕ сӕст, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 9. Изӕры уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст, бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.